Wie deere un schee, dass das jetzt widder zu Life in the Woods. So, ich schau jetzt absichtlich net nach rechts, weil ich hab do e bissel AFK baut. Das zeig ich eich später. So, jetzt muss ma uns erstmal überlegen, was macht ma uns jetzt zum Essen. So, also mir haben do auf alle Fälle en Toast, den haben ma letztes Mal schon durchgelassen. Mir kennten jetzt natürlich mal was Schneckiges machen. Un vielleicht soll ich das Inventar mal ausleeren. So, ich raum jetzt mal die ganzen Sachen aus. Le Bambus. Ja, was is das? So Pfeifenbambus auch noch. Interessant. Ah ja, das müssen ma zurückschüsseln. Genau. Das Gefühl, ich kenn das irgendwoher, was, ne? Dann haben ma noch Tram. Ey, do haben ma so gehabt. Interessant. Ja, do haben ma Sachen. Do Äpfel drin. Aha, das sind die Sachen. Do merkt ma mal, wie viel Zeit, dass ich do in das Lager schon wieder investiert hab. Gar nix. Gar nix. Dann das do herum. Okay, do haben ma noch kee. Do haben ma nämlich auch Papier. Denken ma nämlich schon, haben ma doch grad Papier auf der anderen Seite gesehen. So, jetzt schauen ma mal, was ma aus Toast alles im, genau, ich muss mir mal aufräumen. Ah, sorry, Leute. Ich vergess das jedes Mal. 2 Sekunden was anderes do und schon weißt wieder nimmer, was do jetzt. Knochen. Sticks können ma reinlassen. Das hört sich voll nach SimCity Musik an. Ist ja mal die Kisten do drin, die hab ich vorher mal gebraucht. Ey, do haben ma endlich mal wieder Platz. Das tun ma rein, das tun ma rein. Das nehmen ma mal mit, das essen ma jetzt. Wenn ma was Gescheites gegessen haben. So. Jetzt schauen ma mal, was können ma aus Toast. Toast. Rote Beete Burger. Das haben ma, glaub ich, alles net. Ah, okay, mir können aus Tofu also ein Spiegelei machen. Okay, Ananas. Machen ma zusammen Tofu. Alter, das füllt komplett auf. Also ich war dafür, dass ma das machen. Haben ma rote Beete? Ich glaub net. Rote Beete. Rote Beete. Ich glaub, do müssen ma vorn. Mir könnten mal kurz einmal ernten dann. Das hat mich jetzt an irgendwas Marvel-mäßiges erinnert. Die Ananas, die ma mal ernten. Un dann dun mer je nachdem, was mer jetzt net unbedingt brauchen, vorerst mal. Muss net die ganze Zeit essen. Melonen, Winterkürbis, Aubergine, Kaffee. Also Kaffee braucht mer ganz sicher. Dass mer kurz schauen, was oben dran is. Brokkoli, Tomaten, das. Gurken. Ja, das werden mer jetzt wahrscheinlich, ich glaub, das Chili können mer wahrscheinlich dann weg da. Grüner Pfeffer. Lauch. Ah. Ja, uns geht anscheinend rote Beete noch ab. Rote Beete geht uns ab. Vor allem überhaupt in unserem Sortiment geht uns das ab. Lass uns mal das schnell einordnen. Ananas, Ananas, die hab ich vorher. Raus. Da war's. Ah, sieben Stacks haben wir jetzt schon. Aber gut, ich weiß nämlich, dass wir vorn Ding haben. Da haben wir noch ein paar. Bodenkarten. Die braucht man nämlich, die Bodengärten. Das ist ja eine Rübe. Ansonsten, wenn wir's jetzt nicht da rauskriegen, dann weiß ich's auch nicht. Dann gehen wir mal nach hinten. Dann gehen wir noch mal schnell raus. Haben wir nicht gekriegt. Natürlich nicht so nice. Aber oh, wir haben Zwiebeln. Zwiebeln haben wir da, glaub ich, auch noch nie gehabt. Dann müssen wir uns natürlich was anderes suchen. Schade, schade, Marmelade. Müssen wir uns natürlich auch ein neues Fach anlegen. Du, du, du. Wir haben zwei große, ist mir aufgefallen. Ich glaub, das hab ich schon, aber wurscht. Pastinake, Radish. Den haben wir, glaub ich. Haben wir, glaub ich, auch. Oh, haben wir grad. Süßkartoffel. Das Beste, was es gibt. Was ist das? Cheese on Toast. Gefahren. Jetzt schauen wir mal dort, was ich das machen kann. Süßkartoffelkuchen. Ich weiß nicht mal, wo man das herkriegt. Zimt. Wo soll ich bitte einen Zimt herkriegen? Ich muss jetzt mal entspannter hersitzen, weil sonst tut mir das Kreuz so weh. Das kann ich inzwischen, glaub ich, sogar umsetzen. Zwiebeln hab ich. Pekannüsse hab ich nicht so viel. Das ist Kartoffelpüree. Ja, so viel kann man gar nicht draus machen, wie ich gedacht hätt. Schauen wir mal, was wir mit dem Toast so ist. Mal können wir da, sowas. Alter. Kann eingelegtes Gemüse machen. Nee, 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 nee. Haben wir überhaupt einen Salat? Ich glaub, uns geht einiges ab. Hä? Wir haben keinen Salat. Jetzt müssen wir schon verarschen, oder? Wir haben nicht. Oh mein Gott. Wenn ma net mol en Salat, Oida, mir müssen mol alle Dinger jetzt mol nemme. Schauen. Oida. Das geht übelst viel Zeig ab. Halt meine Güte, hey. Ja, den werd ich aa net brauche. Ei, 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 ei. Ich denk mir schon die ganze Zeit so, ja, mir haben eh alle. Braucht ma uns kee Sorgen mache. Deswegen hab ich's aa immer da hergestellt. Schaut jetzt zwar noch relativ lau aus, aber ja, das gibt's ja net. Kann ja net sei, dass mir da en Engpass haben. Kiwi, Melone. So, Ananas. Roggen, Mais, Spargel, Gersten. Ja, die haben ma aa noch gekriegt. Zum Beispiel, das hab ich gezeigt, dass es drin eisortieren kann. Das gibt's ja net. Das haben ma aa irgendwo. Tarot. Unten Reis haben ma, lustigerweise haben ma den. Ich hab das Gefühl, es ist grad ein bissel laut, ich mein, bei mir. Zumindest leiser mache. Aber hey. Könnt aber noch mal kurz leiser mache, das. Spargel. Das ist okay. Kiwi Curry Leaf. Ich glaub, dass ma das haben. Vor allem kein Kiwi. Ja, das darf ich ja wissen. Wir haben einfach nichts. Uns geht einfach die Hälfte ab an Zeig. Können ma einfach gar net so viel mache, weil uns die Hälfte abgeht. Sesam. Knoblauch kann ma, haben ma. Ingwer, okay, Ingwer weiß ich jetzt net, ob ma haben. Muss ich aber schauen. Ingwer. Nope, schaut net so aus. Aber das haben ma. Okay, Sesam hätt ma aa gehabt. Das mal Kartoffeln. Wobei, wir haben doch normale Kartoffeln, oder net? Hey, schau, als hätt ma kee Kartoffeln gehabt. Hä? Haben wir überhaupt was gehabt? Kürbis, Melonen, Schleim. Oh, weiß ich net, was der da drin tut. Die haben wir nämlich da herum. Eieiei. Essbare Wurzeln. Die hab ma irgendwo ghat, das weiß ich. Doch net. Ja, iss ma's. Ich glaab net, dass ma aus dene noch irgendwie... Ja, das Root Beer brauch ich jetzt net unbedingt. Also, das bessere Sachen. Vor allem, das bringt mir ja net mehr was. So, Erdnüsse. Hey, Gott, dass mir irgendwas machen. Diesmal, ich denk, mir haben so viel, aber anscheinend haben wir wirklich gar nix. Vor allem das Sortieren, das dauert immer so lang. So, Gurken. Das is gut. Da weiß ich aber, dass ich so bei dir hab ja schon gepflanzt. Gewürze haben wir auch. Die haben wir auch. Was wo? So. Das hat man in jedem drin. Ey, da haben wir jetzt Zeug gekriegt, das wo wir noch gar net annähernd haben. Artischocken. Die haben wir. Das weiß ich. Dann Brokkoli haben wir. Rosenkohl haben wir, glaab ich, auch. Hab ich schon gemacht gehabt. Aber anscheinend ja doch wieder net. Ey, wir haben so viel Zeug net. Das is unglaublich. Das haben wir net, das haben wir net. Das haben wir net. Das haben wir, das haben wir. Alter, wenn du da nur mehr aufschaust, was wir net gehabt haben. Und Spinat haben wir doch gehabt, ja. Ja, halt das. Lausch. Blumenkohl und so, Mann. Alter. Wo ich das eigentlich mag, so Blumenkohl und so. Mag ich eigentlich echt überhaupt net. Trotzdem braucht man's in seiner Sammlung da. Ja, ich hab gemeint, wir haben das alles. Braucht da bloß reingehen und so, ey, pflanzen wir jetzt um und dann haben wir da schon was. Ein scheiß Beerending. Also bei den Beeren, glaub ich, haben wir wirklich alle. Hoffe ich zumindestens. Na, haben wir net. Erdbeeren. Hey, der Fahrer. Ding, ich hab alle. Drei, vier D. Himbeere, Grumbeere, Trauben, Erdbeeren. Da haben die Erdbeeren noch gefehlt, Tatsache. Die anderen, die haben wir alle, ne? Das. Das. Kreuzbeer. Ja. Brombeeren, die haben irgendwo da. Erdbeeren haben wir noch net. Was da die wissen, wenn wir Erdbeeren hätten. Jetzt haben wir da einer. Das muss ich einordnen. So, jetzt haben wir noch Stängelgärten. Wo wir wahrscheinlich auch die Hälfte net haben. Und die tue ich da draußen nochmal hin und wir haben dabei die Hälfte net, ey. Die Hälfte net. Kann sein, dass wir Stängelgärten alles haben, weil da hab ich ja viel gesammelt grad schon. Gemüse hab ich. Bohnen. Bohnen, die haben da. Schauen wir Apfel. Schauen wir, ob da noch Plätzl is. Ja, gut. Ja, jetzt haben wir ein bissel ein Problem, würd ich mal sagen. Ja. Rote Beete hammer schun mal net. Das kenne mer schun mal net mache. Das kenne mer uns aa antauschen, den McPam. Jetzt auf die große Mahlzeit. Er bringt fünf Keulen und voll Ding. Ne, er bringt vier Keulen. Alter. Was is das da? Essiggurken. Essig. Trauben. Alter. Also, das kann ma eventuell mache. Salz. Dann braucht ma Zwiebeln und en Salat. Den pflanze ma jetzt an. Muss ma schauen, was ma wegballern. Kaffee, Bohnen. Wird jetzt wieder dauern, bis ma das kriegen. So. Mal schauen, was ma da zu essen brauchen. Die Bohnen. Das Bohnending is voll. Erstmal die restlichen. Gut, dass ma das ausleeren haben. Schon, jetzt. Scheiße, wegen einem einzigen. Hey. Zwiebel braucht ma. Und Zwiebel. Ja, na, da, das is der Knoblauch, gell? Ja. Zwiebel hammer aa wieder. So. Klar, fangt ma an, würd ich mal sagen. Zwiebelsame. Schauen ma jetzt zu, wie's wächst. Na, jetzt tun ma die andere vorbereiten. Tun ma das da gleich mal weg. Kerzennussbeere. Braucht ma. Genau. Mir werden eh net einige. Es wird langsam Zeit, dass ma uns so Schablonen bauen. Es wird echt Zeit. Jetzt muss ich die nämlich leider entsorgen und wo ich das gar net möcht. Also, Essig kenne ma dann schun mal mache, den kenne ma schun mal vorbereiten. Da werden ma eh e bissel was brauche. Aber ich brauch jetzt erst en Salat, dass ich den anpflanz. Der is natürlich aa oben eingelagert. Wenn ich ihn wieder find. Natürlich, ich werd das jetzt e bissel beschleunigen dann mit Gartensäul. Brombeeren, Himbeeren, da han se. Traubeeren. Traubenpflanzen, Traubeeren. Dass se net da grad eine weggefressen haben. Ganz wurscht, du. So. Macht ma Essig schun mal an. Du, du, du. Mir haben koa Saftpresse, gell? Saftpresse braucht ma. Saftpresse. Mit das Stor und Druckplatten. Hon mer en Cleanstone dabei? Net, awwer ich glaab, vorn hon mer an. Wenn ich mer vorher gemacht hab. Ja, awwer in weiser Voraussicht hab ich schun mol Cleanstone gemacht. Net. Reiner Zufall. So. Jetzt, mir hon doch ko Werkbank. Des kann ich, ich glaab, so viel bin ich schun lang nimmer gelaufe. Hab ich gar net gebraucht, super. So, Saftpresse. Wenn mer des mol kurz widder, ja, dann hon mer do irgendwo glatten Stoa, wahrscheinlich net, gell? Doch, do. Tja. Hätt ich des mol ääder gewusst. Des kenne mer natürlich aa do mache. Mache mer einfach mol alles, was mer hon. Ja, sowieso mehrer brauche. Dann drucke mer do U. En Topf brauche mer jetzt. En Topf. Ah, do is er. Oh, die kann mer widder 64 stapeln. Des is natürlich sehr nice, is des. Dass du jetzt widder 64er Stapel mache kannst. Dann misse mer die Saftpress dann einfach gern irgendwo hiestelle. Des is des, was ich so schad find. Des Backform. So. Sweet Pickle, des geht uff Deitsch. Dann braucht mer Salz, Gewürze und Gurken. Salz, Gewürz, Gewürz, Gewürz. Salz. Ich weiß net, ob des reicht, mir hon net so viel Salz. Ich glaab, mir misse mol e bissel was abkoche. Mir kenne doch Salz selber mache normal. Normalerweis. Salz, halt, Salz. Genau. Mit Wasser kenne mer des mache. Brauche mer bloß en Eemer. Dann kenne mer Was kenne mer do draus mache? Oh, mer kann sich en Skelettschädel mache. Oho, mer kann sich sogar en Wither-Schädel mache, einfach so. Des hab ich net gewusst. Gewürze hon mer, des hon mer, des hon mer. Gurken braucht mer. Gurken. Do braucht mer mehr Gurken als wie die, oder? Gurken. Oh, hon mer gar net so viel Gurken. Sollt mer vielleicht mol ernten dann. Ich hab des Gefühl, ich hab irgendwas vergesse. Gurke, Salz, Gewürze, Topf. Noch en Pott. Hey, wie war des jetzt drin? Ah, do unten is Gurken. Do unten is Gurken. Hä? Irgendwas mach ich falsch. Geht das vielleicht einfach net? Nee, das is net das, was ich such. Salz. Essig. Topf. Guck, hab ich vielleicht Zucchini? Eine da. Nee. Schauen, ob das fangt. Was mir einfach net mag. Essig, Gewürze, Salz, Gurken. Ach, so geht's. Interessant. Ah, okay. Gewürze. Ich versteh aber net, wieso das dann net gegangen is. Das andere is ja ach gegangen. Muss ma net immer verstehn. Jetzt tun ma auf alle Fälle da mal die Seegurkerl eina. Weil das mega unhygienisch is. Können ma das Salz ach mal eina da. Können ma noch öfter Gurken, den ma da her. Essig, den ma da runner. So. Jetzt hammer das. McSpam können ma noch machen und dafür braucht ma noch eine Salatsoße. Was braucht ma? Öl ach noch. Öl. Scheiße. Hä? So. Hm? Gibt's Sonnenblumen? Weiß ich doch was net. Zurück. So wär net. Pfirsich hat ma, glaub ich, ach net. Uiuiui. Gibt's da eine andere Möglichkeit? Walnuss, ja, die hammer ach net. Also Olivenbaum. Weiß net, ob ma Oliven auf dem Dach hammer? Glaub net. Das wisst ihr doch, wenn ich Oliven angepflanzt hab. Durian, Durian, Drachen. Was is die Durian? Mandeln, glaub ich. Ja. Mandeln, Mandeln. Da hammer aber net viel Mandeldinger dran. Also, muss ich mich schon ein bissel verarschen. Die werden wir ersetzen. Ja, mit ihrer Ohr. Ich glaub, dass wir da mal ein bissel auf Reisen gehen müssen. Weil ich möcht unbedingt mal was Neues ausprobieren. Einfach mal ein bissel etwas Aufwendiges zum Essen machen. Das war's halt, einfach mal so ein paar Oliven holen. Wir können natürlich jetzt einmal schauen, ob wir vielleicht die Sonnenblumen kriegen. Was ist das da? Löwenzahn, ja, Sonnenblumen is immer schwierig. Da jetzt mal so sagen. Was kann ich denn aus dir machen? Pflanzliche Milch kann ich noch machen. Sternenfutter. Wie sättigend is denn das? Dattelnussbrot. Oh, mir kemmen's doch mal. Mir kemmen's Vegetable Oil machen. Wieso das bloß bei der Vegan Option drin is, weiß ich ach net. Glasflaschen braucht ma. Braucht ma Glas. Dann hammer die zwei Sachen auf alle Fälle schon mal. Pures Glas braucht ma wieder. dann sowieso wieder dahinter, von dem her is des wurscht. Ja, des is natürlich jetzt mega praktisch. Erdnussbutterblitz. Ui, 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 ui. Erdnussbutter und Gelee-Sandwich. Apfel, Alter. Mit jedem möglichen Gelee. Sellerie mit Erdnussbutter, welcher Mensch isst denn so was? Ei, ei, ei. So. Hallo? So is des perfekt. Jetzt braucht ma, da des mol noch e paar Mana, wenn ma neue haben. Ich hoff's zumindestens, weil mir haben die noch net so oft geerntet. Aber hey, da braucht ma doch net so auf Reisen gehen, Mann. Fünf haben ma noch. Also kenne ma noch fünf mache. Vor allem, da is mir so, da is halt dann mol een und net sechs oder so. Halt, da, da, wo is die Presse? Jawollo. So. Was kenne ma aus dem eigentlich mache? Is aa mol ganz interessant, was ma aus der Drachenfrucht mache kennen. Wie en Quinoa kann ma das noch? Fruchtsalat. Kann ma natürlich aa mol mache. Leichte Mahlzeit. Zwei Snackies. Settling, Fruchtpunsch. Bringt einfach mol gar nix. Oida. Cashew, Pistazie, Pekannuss. Ah, okay, mit Mandeln. Mince Pie. Teig, ja, das müssen, also so Teig, so Kuchenteig und so müssen ma aa mol mache. Und dann direkt en Kuchen mache. Alter, jetzt erst mol einfach sagen so, hey. Also. Also, Fruchtsalat is net schlecht. Kann ma ja mol zwischendurch snacken. Aber in dem Sinne dann einfach mol sagen, so, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wenn ihr's noch net abonniert habt, abonniert's. Weil es kommt eigentlich jeden Tag was. Ganz egal wann, egal was. Irgendwas findet ihr immer. Und in Zukunft kommt da noch mehr. Vorerst mal so in der jetzigen Krisenzeit weiß ma nie. Man darf nirgends mehr hin, man darf gar nix mehr. Da hat ma Zeit daheim für irgendwas. Da kann ma sich nur den größten Scheiß aa noch anschauen. Wenigstens is mal was anders. Auf alle Fälle, wenn's euch gefallen hat, bis zum nächsten Mal. Also, habidere.